Wal ityanu bermula mendatangkan, bil basmalati dengan lafaz basmalah, manzumatan pada syair-syair, huwa bermula itu ityan khilaful aula, menyalahi nang terbaik. Biasanya penyair itu jarang memulai bismillah, sebagaimana burdah. Burdah itu amin tadzakuri jiranim bidhi salami mazajta damman jarami muqlatim bidami, itu memulainya. Ada nang bismillah tuh penyair-penyair, karena penyair-penyair itu biasanya mereka bersair tentang cinta. Jadi bubuhan penyair itu langsung ke tujuannya, kayak burdah itulah langsung aja ke situ sih Den. Adapun nang maulaya sol itu tambahannya aja. Amun nang syair burdahnya itu amin tazakuri mulainya. Amin tazakuri jiranim bidhi salami, apakah dari karena ingat jiran. Jiran itu artinya kekasih. Bidhi salami, yang berdiam di Zi Salami, daerah Makkah, maksudnya yaitu Nabi. Mazajta dam'an jarami muqlatin bidami, engkau amin tadzakuri jiranim bidhi salami, amin tadzakuri jiranim bidhi salami mazajta dam'an jarami muqlatin bidami, engkau campurkan dam'an air mata, daman dengan darah, banyu mata nih keluar bercampur darah, karena begitu ingat dengan orang yang begitu dicintai, sampai-sampai banyu matanya habis, darah nang keluar. Karena begitu ingatnya dengan sang kekasih, menangis terus hendak berdapat lawan sang kekasih, sampai banyu mata keluar bercampur darah. Nah, jadi langsung ke situ aja titiknya. Pengarang burdah tuh. Nah, ada nakir itu awam ini dari sudut ilmu syair-syair itu sidin menyalahi nang terbaik, tapi bukan kada baik. Khilaf aula tuh menyalahi nang terbaik, nang utama. Itu dari sudut ilmu maulah syair. Lihat syair-syair anu nang lain-lain. Khabiri, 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 adalah bismillahnya, ada kalah. Ya langsung bisa cinta bang, kebanyakan penyair tuh. Nabbaha ala dzalik, menjagakan atas yang demikian itu al-Bijuri, Imam Bijuri. Ada jadi masalah itu masalah anu aja, bukan itu titik poinnya. Beda khilaf anu aja, khilaf aula. Wa'lam, nah ini masuk ke tauhid nih. Ini penting karena ini masalah sudah ka zat Allah. Wa'lam, ketahui olehmu annal isma, bahwasanya nama ainul musamma, hakikat dari orang nang diberi nama. Iya orangnya. Nah ini pendapat kama alaihi aktsarul asy'ariyati, sebagaimana atas pendapat ini aktsarul asy'ariyah, kebanyakan dari pengikut Imam Asy'ari, Abul Hasan al-Asy'ari. Mazhab daripada tauhid kita dua nang kita umpati, mazhab Abul Hasan Asy'ari, yang kedua Abu Mansur al-Maturidi. Jadi dalam bidang tauhid dua imam yang kita umpati, Abul Hasan Asy'ari dan yang kedua Abu Mansur Maturidi. Kalau fikih empat nang mu'tabar sampai sekarang, Imam Hanafi, Imam Maliki, Imam Syafi'i, Imam Hambali. Nah kalau tauhid dua yaitu Abul Hasan Asy'ari dan Abu Mansur al-Maturidi. Nah di antara perbedaan yang mencolok dari dua imam ini adalah masalah
nama itu? Nah, ujar Abul Hasan Asy'ari, al-musamma itu annal isma ainul musamma, bahwasanya nama itu hakikat dari orang yang diberi nama. Ketika kita menyebut nama, iya orangnya sudah, apalagi itu Stephen Handu lawan Sidin. Ketika kita menyebut Zaid, langsung tabayang si Zaid. Langsung tabayang si Zaid. Nah, Ya'am sudah. Jadi ketika disebut nama, Ya'am orangnya sudah nih tuh. Nah, ini pendapat dari kebanyakan pengikut Asy'ari. Ketika kita artinya Bismillah, dengan menyebut nama Allah, bukan namanya nang kitab, dengan menyebut nama Allah aku minta pertolongan. Saya kira kawa menggawi nang ini Bismillah, dengan nama Allah aku menggawi ini, dengan nama Allah Bismillah, dengan nama Allah aku makan, Bismillah, dengan nama Allah aku bekerja, Bismillah, dengan nama Allah aku berjalan, Bismillah, dengan nama Allah aku baca kitab. Namanya kah? Bukan namanya, maksudnya adalah zat yang diberi nama dengan nama Allah. Kita bukan bertawasul dengan semata-mata nama, tapi kita memohon kepada zat yang wajibil wujud, yang menamakan zatnya dengan nama Allah. Ketika kita sebut Allah dalam iman kita, dalam i'tiqad kita, bukan sekadar nama itu, tapi zat Allah nang laisa kamitslihi syai', zat Allah nang maha segala-galanya, zat Allah nang maha kuasa untuk membantu kita. Itu Qala ta'ala sabbihisma rabbik, sucikan ulihmu akan nama Tuhanmu. Bukan sekadar nama Tuhan yang disucikan, samuaan tentang Allah itu maha suci. Nah, karena itulah lalu Imam Abul Hasan Asy'ari Sidin berpendapat bahwa nama itu adalah hakikat dari zat yang diberi nama. Wa qala aidan, berkata, berfirman Allah Ta'ala pulang nih. Wa qala aidan, dan berfirman Allah aidan pula, ma ta'buduna min dunihi illa asma'an sammaitumuha antum wa aba'ukum. Itu sambungannya. Ma ta'buduna min dunihi, tidaklah menyembah kalian min dunihi selain Allah, illa asma'an, kecuali sekadar nama-nama aja. Nang nama tugin sammaitumuha antum wa aba'ukum, kalian nama ulah-ulah, kalian nama ngarane, lalu dipertuhankan, dianggap Tuhan, padahal maulah ngarannya aja bukan manusia. Oh, ini ngarannya Dewa Brahma, ini ngarannya Dewa Siwa, ini ngarannya Dewa Wisnu. Nama ulah itu bukan manusia juga, maulah patungnya bukan manusia juga, bahkan tadi maulah ngaran aja bukan manusia. Nah, itu disambah. Alhamdulillah Allah menjadikan kita orang beriman, nang beisi Tuhan Allah. Cak Allah Ta'ala kada mahandaki kita beriman. Wayah ini siapa kan yang kita sambah nih? Kita sambah patung kah? Kita sambah apa? Cak Allah tuh kada hendak memilih kita. Tapi alhamdulillah syukur benar, nah disyukuri benar kita nih, nah diletakkan Allah di hati ini iman, yakin bahwa tidak ada Tuhan yang berhak disembah dengan sebenarnya kecuali Allah. Yakin di hati, bila mati surga. Mati jahat dan sembahyang belum tentu surga. Mati harat dan puasa belum tentu surga. Banyaknya orang yang pura-pura sembahyang, banyaknya orang yang pura-pura puasa. Apalagi sembahyangnya itu incaan aja, menghulu-hulut saja. Tapi kalau orang mati dengan kalimat la ilaha illallah, itu pasti surga. Pasti surga itu kalimat di hatinya mengucap la ilaha illallah, hatinya meyakini la ilaha illallah, mati surga. Kalau di hati aja la ilaha illallah,
Sementara maksiat lain jalan, tapi la ilaha illallah di hatinya ada cagaran kekal di neraka. Walaupun sekadar la ilaha illallah aja kebaikannya, nang lain gak ada digawinya, tapi yakin dengan la ilaha illallah tuhnya. Tapi kada kau mau ucapakan di hati aja, mati masuk neraka, kada lawas, kada kekal. Bila ada orang maksiat hendak mati la ilaha illallah, muntungnya kau berucap la ilaha illallah, hancur dosa-dosanya nita, hancur dosa-dosa maksiat tuh kayak apa aja banyaknya, macam apa aja ganalnya dosa. Satu kalimat la ilaha illallah menghancurkan dosa-dosa, macam apa aja ganalnya, macam apa aja banyaknya dosa. Dengan kalimat la ilaha illallah hancur, hilang. Jadi syukur benar kita, syukur. Nanti pohon guring tuh, alhamdulillah nang telah menjadikan aku orang beriman. Itu jangan mikirakan pohon guring tuh hari ini apa yo, sungsungka tulah kada ke pasar nih. Mudahan rame pasar hari ini. Mikirakan itu, jangan mikirakan sahur alhamdulillah pohon guring iman tetap ada. Wallahirun, dan zahirnya anna tasbiha, bahwasanya tasbih, wal ibadata, ibadah lidzawat, untuk zat. Kita tasbih itu mensucikan, bukan mensucikan nama sekedar nama, tapi kita bertasbih mensucikan untuk zat yang punya nama itu. Kita beribadat, menyembah, bukan menyembah asma, bukan menyembah nama, tapi kita menyembah zat yang mengarani dirinya dengan nama itu. Nama apa? Nama Allah Ar-Rahman Ar-Rahim, itu ngaran-ngaran Allah tuh. Tapi kita bukan menyembah namanya, tapi kita menyembah zatnya. Nyatakan tuh. Wakila, dikatakan orang, ini pendapat Abu Mansur Maturidi, al ismu ghairul musamma, nama itu bukan zat yang diberi nama. Pendapat, cuma orang lebih cenderung kepada pendapat Asy'ari tadi. Liqaulihi ta'ala, karena firman Allah. Ini sekadar membaca aja kita nyaman tahu ada perbedaan dari dua ulama Usuluddin nih. Ujar Abu Mansur Maturidi, nama itu bukan zatnya. Musamma itu kita ngarani zat, kita artikan zat aja yang nyaman. Nama bukan zatnya. Kayak aku Muhammad Sobari, sekadar nama aku aja, bukan zatku, bukan diriku. Karena kenapa? Bagi orang yang belum ma'rifat, belum kenal lawan diaku, banyak aja mungkin orang pengaran sama lawan diaku. Namun daripada Muhammad Sobari ya aku, pas ada orang bangaran juga Muhammad Sobari lain pada aku. Ada di Baraba itu, Bahari ada di Baraba itu, Tuan Guru Sobari ada. Lalu arwah abah tuh ya mengarang ini sama tuh sidin, orangnya kari juga. Jadi tapi dabang namun aku kada kari sidin Bahari itu di Baraba itu Guru Sobari itu harat. Mau orang ceramah, maka orangnya suara harat, kari sidin. Namanya arwah abah tuh lalu kagum lawan sidin tuh. Ya ngaran ku nih, menuruti Guru Sobari itu. Jadi ngaran itu lain, karena zat ini bisa banyak orangnya, bisa banyak, ujar Abu Mansur Maturidin. Liqaulihi ta'ala, karena Allah Ta'ala berfirman, lahul asma'ul husna, bagi Allah nama-nama nang baik. Allah itu satu aja zatnya, tapi ngaran-ngaran sidin banyak. Amun ngaran itu ya zatnya, maka ngaran Allah 99. Berarti zat Allah itu 99 kaju aja. Kada kalau satu aja, ngaran bisa banyak, tapi kalau zat hanya satu. Wala budda minal mughayarah, tidak boleh tidak daripada perbedaan baina syai', antara sesuatu, wama, dan barang, huwa itu barang lahu, begitu syai'.
Kayak ngaran tuh kan bagi zat. Nah tentu beda antara zatnya dan sesuatu yang diperuntukkan bagi zat itu. Selindang nih saganko, nih selindang saganko, nih sagan aku tentu beda antara aku yang berselendang dan antara selindang, antara akunya dan selindangnya. Ini rida ngarannya, rida ini selindang. Nah selindang tuh sagan aku ya aku pakai. Tentu beda antara akunya yang memakai selendang dan antara selendang yang diperuntukkan sagan aku. Wali ta'addudil asma, dan karena berbilang nama-nama, kalau nama banyak bisa, kayak Allah aja 99, ma'attihadil musamma, beserta satu zat yang diberi nama. Allah Ta'ala ngaran 99 itu nang di Al-Quran, sementara di Injil 1000, di Zabur 1000, di Taurat 1000. Tuh ketahuan ngaran Allah tuh 3199 itu nang nampak dalam Al-Quran, satu nang dirahasiakan. Jadi di Taurat 1000, di Zabur 1000, di Injil 1000, di Quran 199 yang nampak, satu yang tersembunyi. Nah nang satu itu nang macam-macam tuh orang nang mencari nang satu itu tuh. Bila tahun itu aja surga, bila tahun itu surga. Padahal nang satu itu ya ada mengatakan apa zatul bukti, ada mengatakan kun huzat, ada macam-macam ngaran, ada mengatakan nur zat, ada mengatakan apa nang ianya aja. Nah nang satu itu sesuai hadis Nabi, nang siapa jad tahu nang satu itu surga, Nabi madahi man dikut di hadis, inna lillahi, sesungguhnya Allah Ta'ala itu, inna lillahi asma, inna lillahi mi'atu asma, sesungguhnya bagi Allah itu ada 100 nama. 100 nama itu apa? Inna lillahi tis'atan wa tis'ina asma'an. Nama Allah Ta'ala itu ada 99 nama, mi'atun illa wahidah, 100 kurang 1. Nah nang wahidahnya itu illa wahidahnya itu lagi nang samar nih. Lalu Nabi menyambat, man ahsaha dakhalal jannah, man ahsaha dakhalal jannah, siapa mengamalkan, meliputi akan nang 99 itu pasti surga aja Nabi. Maka ulama-ulama ahli hakikat, di antara ulama-ulama nang ahli isyarat itu memaham, ada usah ngalih-ngalih kita mencari yang 100 itu. Nang 100 nang ujar Nabi tadi, man ahsaha, siapa meliputi nang 99 tuh. Siapa meliputi 99 itu artinya siapa mengamalkan nang 99 itu. Allah Ar-Rahman, seorang bersifat kasih sayang. Allah misalnya bersifat napa Karim, maha pemurah dan pemalar, artinya Allah Ta'ala itu bersifat penyantun, jangan pemarah artinya. Nah artinya nang 99 itu diamalkan ke dalam diri, diamalkan ke dalam diri nang 99 ngaran Tuhan itu toh. Maka sauran nang menggenapi 100-nya. Nah itu. Jadi kalau usah mencari-cari lagi, usah mengaji nang macam-macam. Bila tahu ngaran Tuhan 100 surga, akhirnya ada bersembahyangan lagi. Oh, gurunya hendak tahu kayak ikam bawa beras sekarung misalnya, bawa wadah sekian, model maharnya. Aduh usah nih tuh mengaji-ngaji nang mencari ngaran Tuhan 100 nih tuh nang maharnya pulang beras sekarung, lakatan macam-macam. Nang ujar Nabi aja, nang umpati Nabi, man ahsaha dakhalal jannah, siapa meliputi nang 99 tuh dakhalal jannah, masuk surga, pasti masuk surga. Nah jadi artinya ujar ulama ahli isyarat,
nang 99 nang itu tuh itu nang zahir, nang ka 100 pa nang menggenap itu ya seorang bila kawa ma'amalakan ngaran Tuhan nang 99 itu, maka nang ka 100 ya seorangnya itu ngarannya aja bang ya lah kan Tuhan pangaran Ar-Rahman maha pengasih, Ar-Rahim maha penyayang, Al-Malik maha raja, nang kau menguasai hawa nafsunya kan. Nah itu Al-Muhaimin maha memelihara, Al-Wahhab maha memberi. Nah itu kan sifat-sifat Tuhan dari Asmaul Husna tadi. Kita mempraktikkan sifat-sifat Tuhan ke dalam diri, ngaran-ngaran Tuhan ke dalam diri. Nah seorang ngaran seorang tuh nang menggenapi 100-nya itu. Dosa mencari ilmu nang ngaling macam-macam. Itu dari Nabi itu ulama-ulama ahli isyarat memaham tuh. Dan itu guru bait nang menjelaskan aja. Artinya sih ngaran Tuhan 99 diamalkan ke 99 terapakan ke dalam diri seorang, maka nang ka 100 ya seorang, nang ka 100 ngaran nang ka 100 seorang. Itu. Jadi ngaran bukan zat. Nah, dan dalil walau kana, dan jikalau adalah ngaran itu ainahu zatnya, misalnya ngaran tuh ya zatnya, lahtaraka niscaya terbakar famuman mulut seseorang, qala yang berkata naran api. Ada yang menyala-nyala ngarannya apa? Api. Kalau api itu adalah zatnya, api itu kan sekadar ngaran dari benda yang bernyala, yang bersifat panas, yang bersifat membakar, lalu dingarani api. Kalau ngaran itu ia orangnya, maka ketika kita menyebut ngaran api, tabakar muntung kita. Tabakar muntung kita. Tapi kita sebut api, tabakarlah muntung kita. Ada kalau karena yang kita sebut itu cuma sekadar namanya aja, bukan zatnya. Nah ini alasan Abu Mansur Maturidi. Tapi kalau Asy'ari, Allah tuh laisa kamitslihi syai'. Nah, kada kau disamakan Allah dengan makhluknya, ciptaannya. Kalau makhluk mungkin iya, misalnya tadi api itu kan membakar, benda zat api itu membakar. Tapi kalau sekedar kita sebut api, kada jadi masalah, karena itu sekedar nama. Kayak is sifatnya dingin, kita sebut es dingin lah. Ada kalau tetapi haus bila bulan puasa. Tapi itu makhluk ciptaan. Kalau Allah, apalagi orang yang ma'rifat kenal sudah Allah Ta'ala dengan mengenali sifat-sifatnya. Ketika menyebut nama Allah aja, tenang hati sudah. Ala bizikrillah tatmainnul qulub. Dengan mengingat Allah hati tenang. Maka Allah tu zat nang laisa kamitslihi, zat nang kada kau dibayangkan, zat nang kada kau dihayalkan, zat nang kada kau dapatnya digambarkan. Aja Pak. Nah kita sebut Allah itu dengan namanya. Allah. Apalagi bagi orang yang sudah ma'rifat, ketika muntung menyebut Allah, tentu dalam pikirannya itu bukan sekedar nama Allah saja, tapi dalam pikirannya itu adalah Allah zat nang kada sama dengan baharu, Allah zat nang maha segala-galanya, Allah zat yang maha sempurna, Allah zat yang maha berbuat sekehendaknya. Nah jadi sudah ketika sebut nama Allah, sudah dalam pikiran kita kuntak sudah Allah nang kita maksud adalah zat nang maha segala-galanya tadi. Artinya di antara dua pendapat itu nang mu'tamad, nang banyak diperpegangi adalah pendapat Abul Hasan Asy'ari. Ila ghairi dzalik minal mafasid.
sampai ila ghairi dzalik, sampai selain yang demikian itu daripada kerusakan-kerusakan. Nah, artinya misalnya banjir misalnya. Banjir itu kan ngaran daripada baju nang melimpah ruah sehingga naik ke daratan lalu merusak. Nah, itu zatnya banjir. Tapi ketika kita sebut banjir, kenapa? Adalah banjir di bungin, ada. Kalau banjir adalah kerusakan ketika kita menyebut banjir, ada. Karena banjir itu cuma nama, bukan zatnya banjir. Tsunami ngaran aja juga bagi gelombang nang tinggi sampai nang berapa ratus meter tingginya, lalu naik ke daratan bakal kajutan, lalu banyak enang mati, ngarannya tsunami. Nah, tapi ketika kita menyebut tsunami adalah kerusakannya adalah karena kita sebut itu hanya nama, bukan zatnya tsunami. Wattahqiq annahu in urida minal ismi al-lafdhu bahwa ghairu musammahu qat'an ay bila khilaf. Bermula yang betul, nah tahqiq bermula yang betul, nang nyata aja sudah. Annahu bahwasanya in urida jika dikehendaki minal ismi daripada nama itu al-lafdhu lafaznya aja. Jadi tergantung orang namanya menyebut aja. Bila nanti kehendakinya lafaz fahuwa ghairu musammah, maka itu lafaz nama ghairu musammahu, bukan zat yang diberi nama. Qat'an ay bila khilaf, dengan tiada khilaf, dengan tiada perselisihan. Artinya ada orang kadang-kadang nang bersuara ini sebenarnya hati-hati menyembah Allah kafir dia. Ini maksudnya orang itu sebenarnya menyembah sekedar nama Allah Ta'ala aja. Nyata hai kafir, karena Allah tuh nama aja Bang, dan Allah bisa dibuat tulisannya itu. Nah, Allah tulisan nama Allah kalau dibuat ogin kawa maulah tulisan Allah itu ialah Allah. Nang tulisan itu ya mana nih napa nih tulisannya tulisan Allah lah itu baharu kada baharu itu diulah manusia, nang memasang manusia, nang menikap manusia, itu tulisannya aja Bang, tulisannya aja. Jadi kalau dikehendaki lafaznya aja, sekedar lafaz nang diucap dan sekedar tulisan nang diguriskan, itu kalimat Allah itu bukan zat wajibil wujud. Karena tulisannya itu tulisan atau lafaz, tulisan yang ditulis, lafaz yang diucapkan di muntung itu baru. Dulunya ada di kapan tulisan Allah nih, sekarang ada. Tanang tenyaman di tulisan tuh aja amon kali di lafaz dituturkan. Asalnya ada di namun tunguna. Bernai lalu Allah jako. Berarti hanya ditimbul, berarti lafaz Allah tuh baru. Lafaz Allahnya baru kan asal kada lalu Allah ada timbal ini kada ada pulang. Nah itu sekadar lafaz nang dituturkan atau gurisan atau tulisan nang diguriskan. Nah, ini asal ada tulisan ini sekarang ada nang maulah gen manusia, nang menikap gen manusia, nang memasang manusia, betah kada baru itu tulisannya. Kalau dikehendaki lafaz Allah itu yang diucapkan atau yang ditulis sekadar nama, itu jelas sudah bukan zat nang wajib kita sembah. Artinya kalau ada orang nih niat sujud lawan nang tulisan nang ini apa kafir? Kalau santri misalnya menghadap ke situ nah sujud niat menyembah nang tulisan itu kafir. Karena nang disembah tuh tulisan Allahnya aja. Nang disembah tuh bukan tulisannya. Tapi nang kita sembah itu adalah zat nang wajib ada yang bernama dengan nama Allah. Soalnya lagi ngetakan tuh kita kada menyembah tulisan Allah. Kita kada menyembah Baitullah. Ada
Bila orang tuh sujud di Baitullah, rumah Allah aja, sujud ke Baitullah, di Makkah sembahyang, benahap sujud, tampulu di hadapan Baitullah, sampai pada sujud sampai nang hendak pacah kepala daripada gencangnya hantam makan dahi misalnya. Kafir kan dan itu kalau niat menyembah Baitullah, kalau niat menyembah Baitullah, kalau niat sujud ke Baitullah, kafir kada? Kafir. Tapi kita kada menyembah itu, Bang. Kan? Kita kada menyembah itu. Jadi kembali kepada niat atau kehendak tadi. Ketika kita sujud ke Baitullah, nang kita sujudi bukan Baitullahnya, tapi Allah nang ampun Baitullah. Nah kayak itu juga ketika kita sujud, nang kita sujud itu bukan Allah sekedar namanya saja, tapi nang kita sujudi, nang kita sembah adalah zat yang ampun nama itu. Wa in urida bihi ma yufhamu minhu fahuwa ainul musamma. Nah ini aja nih. Wa in urida, jika dikehendaki bihi dengan nama seperti Allah tadi, ma yufhamu minhu, sesuatu yang dipahami daripada nama itu. Kita bukan menyembah Allah nang sekedar nama, tapi nang ditunjukkan, nang dipahami daripada nama Allah itu apa? Zat yang wajib ada, yang bersifat dengan sifat kesempurnaan, yang terkaya dari sekian dari baratan makhluk ciptaannya, yang berhajat seluruh makhluk kepadanya, itu Allah dah. Jadi Allah itu apa? Tuhan yang terkaya daripada makhluk ciptaannya, dan seluruh makhluk ciptaannya berhajat kepadanya. Ya kalau itu Allah, kalau Allah itu apa aja? Al-mustaghni an kulli syai, terkaya dari tiap sesuatu. Allah kada perlu siapapun, Allah kada perlu apapun, Allah kada perlu tempat, Allah kada perlu zaman, Allah kada perlu lawan langit, Allah kada perlu lawan arash, Allah kada perlu lawan bumi, Allah kada perlu lawan manusia, lawan kita, Allah kada perlu lawan kita, Allah kada perlu ibadah kita. Itu ngaran mustaghni an kulli syai, ngarannya Allah kada berhajat, Allah kada perlu dengan tiap-tiap sesuatu selain zatnya. Dan wal muftakhir ilaih kullu ma siwah, Allah Ta'ala itu yang berhajat kepadanya tiap-tiap sesuatu. Sidin kada perlu ke orang, sementara barataan makhluk ciptaan sidin sangat berhajat lawan sidin. Sekejap aja Allah balapas pada makhluk ini hancur alam semesta ini. Nah jadi Allah tuh disebut Allah karena begitu membingungkan daripada aliha. Itu membingungkan, artinya membingungkan, otak kita kadang akan sampai memikirkan tentang Allah tuh. Tapi yang jelas Allah tuh kita imani dan kita yakini bahwa Sidin adalah Tuhan yang berhak disembah dengan sebenar-benarnya. Nah ya sudah, kita jadi memikirkan macam apa zat Tuhan, macam apa zat Tuhan. Udah boleh kita memikirkan tentang zat Allah, hakikat zat Allah itu ada boleh. Nah, bila kita sudah meyakini Allah Ta'ala itu nang berhak kita sembah dengan sebenar-benar, dan kita kadang menyerupakan Allah dengan sesuatu, dan kita meyakini Allah kada berhajat kepada sesuatu, sementara setiap sesuatu berhajat lawan sidin, ya sudah, selamat sudah kita. Wa in urida bihi ma yufhamu bihi, jika dikehendaki dengan kalimat Allah, ma yufhamu bihi, sesuatu yang dipaham daripadanya. Apa yang kita paham tentang Allah tadi? Itu ketika kita menyebut Allah, langsung otak pikiran kita nang maksud Allah tadi adalah zat nang wajib ada tadi, nang maha sempurna, maha segala-galanya tadi. Nah, fahuwa ainul musamma, maka itu adalah ainul musamma, hakikat daripada zatnya itu. Ainul musamma itu hakikat daripada yang diberi nama, yaitu zatnya, maksudnya zatnya. Qalahu Syanwani, qala Suyuti, wallahu a'lam.
Jadi hati-hati bepandir kita. Kalau orang-orang kadang-kadang orang-orang yang ahli hakik, mengaji hakikat, mengaji hakikat nih, nya terlalu raut mengaji hakikat sampai terpandir menyembah Allah kafir, sujudun Allah kafir aja. Artinya maksud buhannya tuh kalau Allah sekedar nama aja kita sujud ada boleh kafir kena sujud kepada ngaran. Memang amun sekadar ngaran nih tulisan ngaran Allah sujud kita tulisan ngaran Allah nih kafir kita kafir. Tapi nang kita sembah itu adalah ketika kita melihat tulisan Allah nang ini langsung kita paham, oh Allah zat nang wajib ada, nang maha sempurna, nang maha segala-galanya. Kasidin kita sujud. Nah itu. Jadi kalau orang nang berhati-hati pandir, amun orang nang bepandir orang awam nang kaya itu baikam nih tasambah kulit aja. Oh jadi kam nang ini tak kaji ilmu nang kulit aja, tak kaji ilmu nang tingkat bawah aja. Marimihakan ka orang, marandahakan ka orang. Ilmu tuh bila kada berkulit nang kaya buah tuh. Bila kada berkulit adalah nilainya juga. Buah durian tuh atau buah tiwadak. Bila kada ada kulitnya, siapa akan memakan? Ada orang menjual durian kulitnya kada ada lagi, banyak di lantai pulang nah duriannya. Ika makanlah makan. Buah tiwadak tuh, kada ada kulitnya. Dijual orang tiwadaknya banyak banget di lantai nah. Jangankan dimakan, nukari aja kada hakon kita. Jadi intinya nang maulah baharaga itu napa? Ada kulit. Tapi kulit juga jadi baharaga karena ada isi. Jadi sama saling kan. Amun kulit aja kada ada isinya, napa? Ada payu. Amun isi aja kada ada kulitnya juga, ada payu juga. Nah, ilmu itu syariat hakikat itu harus beganding.